canser. Rydym yn gwybod bod mwy ohonom yn ei gael a bod mwy ohonom yn byw gydag effaith canser. Gyda mwy o bobl yn byw yn hirach ar ôl cael diagnosis o ganser, mae angen i'r gwasanaeth iechyd ei helpu i fyw'n iach gan mai dim ond y dechrau i'w gorffen y driniaeth ganser gychwynnol i lawer o bobl. Mae pobl sydd wedi gorffen eu triniaeth gychwynnol yn aml yn poeni sut y gallant ddweud a yw eu canser wedi dod yn ôl ac at bwy y gallant droi. Dyna pam bod angen i ni wrando ar gleifion, deall eu hanghenion a rhoi'r wybodaeth sydd eu hangen arnynt i aros mor iach ac y gallant fod cyn, yn ystod ac ar ôl eu triniaeth. Cred Macmillan fod angen gwybodaeth a chymorth o safon uchel ar bobl sydd â chanser, mwyn eu helpu i ofalu amdanyn nhw eu hunain ac aros mor iach a phosibl am gyhyd a phosibl. Drwy rannu gwybodaeth bwysig, gobeithio y bydd cleifion yn deall eu canser ac yn teimlo'n hyderus y byddant yn gwybod beth i'w wneud ac a phwy gysylltu os bydd problemau'n codi. Gwyddom y bydd triniaethau canser modern yn cael gwared ar y canser yn gyfan gwbl i rai pobl. Fodd bynnag i rai cleifion bydd eu triniaethau yn lleihau'r canser ond ddim yn cael gwared ohono'n gyfan gwbl. Ym mha bynnag grŵp y byddwch chi, gallai wybodaeth hon fod yn ddefnyddiol i chi. Dros yr ychydig funudau nesaf, byddwn yn rhoi gwybodaeth i chi am un o effeithiau posibl canser. Ein nod yw eich helpu i ddeall beth i edrych amdano a beth sydd angen i chi wneud. Bydd rhwng 5 a 10% o bobl sydd â chanser yn datblygu rhywbeth a elwir yn gywasgiad llinyn y cefn o ganlyniad i ganser. Gelwir hyn weithiau yn gywasgiad metastatig llinyn y cefn, neu MSCC. Enghraifft, mewn ystafell aros o 20 o gleifion canser, gallai 1 neu 2 fynd ymlaen i ddatblygu cywasgiad llinyn y cefn. Gallwch fod yn meddwl beth yw cywasgiad llinyn y cefn. Mae cywasgiad llinyn y cefn yn digwydd pan fydd celloedd canser yn tyfu yn llinyn y cefn neu'n agos iddo ac yn pwyso ar linyn y cefn a'r nerfau. Achosir symptomau cywasgiad llinyn y cefn gan y pwysau, cywasgiad cynyddol ar linyn y cefn a'r nerfau. Gall y pwysau hwn ddigwydd ar unrhyw lefel ar yr asgwrn cefn. Gall pob math o ganser ledaenu i esgyrn yr asgwrn cefn a allai arwain at gywasgiad llinyn y cefn. Mae'n fwy cyffredin mewn rhai mathau o ganser gan gynnwys y fron, yr ysgyfaint, y prostad a chleifion sydd â myeloma neu lymphoma. Nid bwriad y clip fideo hwn yw codi braw arnoch chi, ond eich helpu i adnabod yr arwyddion a'r symptomau pwysig y dylid rhoi gwybod amdanynt yn gynnar fel y gall profion a thriniaeth cael ei gwneud cyn gynted â phosibl. Mae'n bwysig iawn i adnabod hyn yn gyflym gan fod triniaeth yn fwy effeithiol pan ddechreuir arno'n syth. Byddwn nawr yn mynd mlaen i edrych ar y canlynol. Pryd bydd angen i chi fod yn ymwybodol? Pryd bydd angen i chi fod yn wyliadwrus? Pryd bydd angen i chi weithredu? Dim ond angen bod yn ymwybodol y mae cleifion nad oes ganddynt ganser yn ei hesgyrn neu'n agos i'r asgwrn cefn. Bydd y gweithwyr gofal iechyd proffesiynol sy'n gofalu amdanoch yn gallu cynnig gwybodaeth a chymorth mwyn i chi allu gofalu amdanoch eich hun ac aros mor iach a phosibl am gyhyd a phosibl. Os caiff eich esgyrn neu heffeithio gan ganser, mae hyn yn aml yn golygu y gallai fod asgwrn eich cefn wedi ei effeithio hefyd. Efallai y byddwch am ofyn i'r gweithwyr gofal iechyd proffesiynol sy'n gofalu amdanoch am hyn. Os yw eich asgwrn cefn wedi ei effeithio gan ganser, mae angen i chi fod yn wyliadwrus o'r symptomau canlynol. Poen cefn mewn un rhan o'ch asgwrn cefn sy'n boenus iawn, sy'n achosi llawer o ofid neu sy'n wahanol i unrhyw boen arferol a allai fod gennych,
yn enwedig os bydd yn effeithio ar ran uchaf yr asgwrn cefn neu'r gwddf. Poen difrifol cynyddol yn yr asgwrn cefn sy'n newid pan fyddwch yn gorwedd i lawr neu'n sefyll, yn codi pwysau neu'n streinio, sy'n eich deffro yn y nos neu yn eich atal rhag cysgu. Poen sy'n dechrau yn yr asgwrn cefn ac sy'n mynd o gwmpas tu blaen y frest neu'r abdomen. Poen i lawr y goes neu'r fraich. Teimlad newydd o letchwithdod neu wendid yn y breichiau neu'r coesau, neu gael trafferth cerdded. Di-ffrwyster yn y breichiau neu'r coesau. Anhawster wrth reoli pasio dŵr neu agor eich coluddion. Os byddwch yn profi unrhyw rai o'r symptomau hyn, dylech weithredu ar frys drwy gysylltu â'ch tîm gofal iechyd proffesiynol, eich gweithiwr allweddol neu'ch meddyg teulu. Bydd angen i'r gweithiwr gofal iechyd proffesiynol neu feddyg teulu weithredu ar frys. Bydd angen i chi gael archwiliad neu asesiad llawn o'ch cefn, eich breichiau a choesau, a gallai fod angen i chi gael sgan brys. Amlinellir hyn ar gefn y cerdyn gwybodaeth am gywasgiad llinyn y cefn. Gallai'r amser rhwng sylwi ar symptomau a chanlyniadau difrifol cywasgiad llinyn y cefn fod cyn lleiad a dyddiau ac wythnosau. Os caiff ei adnabod, ei ddal a'i gofnodi'n gynnar, yr opsiynau triniaeth yw llawdriniaeth neu radiotherapi fel arfer. Os gweithredir yn sydyn, mae 80% o siawns y byddwch yn cadw'r cryfder a oedd gennych ar ddechrau trin cywasgiad llinyn y cefn. Rydym wedi esbonio'r canlynol. Pryd bydd angen i chi fod yn ymwybodol? Pryd bydd angen i chi fod yn wyliadwrus? Pryd bydd angen i chi weithredu? Os byddwch yn ansicr, gofynnwch eich gweithiwr gofal iechyd proffesiynol neu'ch meddyg teulu. Os yw'n briodol, gallant rhoi gwybodaeth i chi sy'n debyg i gerdyn cywasgiad llinyn y cefn.